kaisa script ni bagai sing amos mane sini jagoni thangani tongmani je script tongmani je abok kamawani nai tongkha abagi jeng tini slogan khalayuta mane or basalayuta slogan rilayuta emne dini koita ni simi aro noro khorang Tisa mani ba chamani root block khlai mani 7 koita jora khainai 7 isimi 3 PM jora khaini newan suklai tongmani ta tabu emne tsf to saklai mani to 6 am to 6 pm abo bom hai naro ni Amchaio le jeng 6 rok 5 rok phana asuk jora phana khaisnai newan suk tong ta Tisa borok phaibe khangke dei newan suk tong ta tabu ta kaisa sungma जों borok जों samani no go siangke जों tebo kra kotor step na naita haita da ningke जों to chini script ni bangai जों tabok जों chini script Roman script no जों wan su tong ya de baje khaine hinai ke abo khayangke chini je cinema ni abo joto no kamawi thangbai nai plus chini confidence de office rogo जों kok sanani je right chini bangai tongo ab joto no kamawi thangbai da abo chini confidence phayang nai teb जों kalak nai जों tabok si tuima yaw karen maya joto na amtrok kering thangbai nai tama male sing orsi kursi chini kok sikus kering ke sing bahagi sini tangai bana hani bagai sing sini je khajes khan sini Roman script na ho haisi tini tsf angai daro root block khlai tsf ni chini village people rok tongbai local borok support khayo na support khayuta ni mung sagar de an bum khasuni ta jamatia sna or parani no ang acha hambai